Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi pada video kali ini saya akan melakukan unboxing terhadap mini thermal printer yang saya beli dari Tokopedia. Jadi mini thermal ini akan saya gunakan untuk keperluan transaksi pulsa seperti PPOB dan pasca bayar. Dan kenapa saya pilih yang ini? Karena ini bisa dibawa-bawa kemana-mana, dan power utamanya itu menggunakan baterai. Nah, bagaimana bentuknya? Kita akan langsung unboxing saja. Jadi ini boxnya seperti ini, tidak ada tulisan yang sangat berarti kecuali mini thermalnya. Kemudian di sini ada AUKOS mini thermal model ZJ5809 original factory by Zhejiang. Jadi ini produknya Zhejiang. Kita akan buka saja. Nah, ini adalah buku panduan. Mungkin kalian perlu membaca buku panduan ini sebelum kalian menggunakannya. Kemudian kita dapat CD driver. Di sini berisi aplikasi untuk ke Android dan juga ke PC. Jadi jika kalian butuh ke PC, kalian bisa pakai ini. Kalau pakai Android, kalian bisa mencarinya di internet banyak. Kemudian ada USB. Ini tipenya micro USB. Jadi kalian bisa menggunakan charger HP kalian. Kemudian ada adaptornya. 5 volt 2 ampere standar. Kemudian ada baterainya. Nah, ini adalah baterainya. Baterainya lumayan berat, 2000 mAh. Mantap. Kemudian ada unit printernya. Ini sini ada tulisan AUKOS, tapi sebenarnya ini faktornya Zhejiang. Jadi AUKOS mungkin ini rebrand ya. Jadi saya sering melihat printer ini ada tulisan AUKOS, ini Python dan sebagainya. Itu sebenarnya produksi faktornya itu pada dasarnya sama guys. Ini cara membukanya, kita coba tes saja. Kemudian kita pasang baterainya. Sebenarnya ini sudah pernah saya gunakan, jadi saya sudah hafal. Seperti ini. Kita tutup lagi dan kita tes. Oh ya, jika kalian membeli baru, maka kertas yang kalian dapatkan itu bukan kertas seperti ini. Ini ada tulisan BNI 46. Jadi sebenarnya kertasnya itu polosan dan kertasnya juga sangat sedikit. Jadi pastikan kalau kalian membeli ini, kalian juga membeli kertasnya sekalian. Kita coba hidupkan. Nah. Oke, sekian unboxing printer thermal kali ini. Nantikan video reviewnya dan cara penggunaannya menggunakan HP Android di channel ini. Jangan lupa like, share, and comment, dan juga subscribe channel ini untuk mendapatkan video baru selanjutnya. Bye bye.